Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian pelajaran tangga ibadah halaman ke-27. Yang pertama, nomor 1, penjelasan niat. Letaknya niat itu di hati. Nah, letak niat itu di hati. Apabila sembahyang fardu itu sembahyang wajib, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, wajib pada niat itu 3 macam. Nah, jadi yang diniatkan di hati ada 3 macam. Yang pertama, sengaja mengerjakan sembahyang. Ini disebut namanya qasad namanya. Kalau pian nulis bahasa Arab, qaf, shad, dal, qasad. Lain qasad lawan licin tuh lain. Itu kasat, ini qasad. Nah, jadi sahajaku sembahyang atau aku sembahyang. Kalau bahasa Arabnya usolli. Nah, usolli itu artinya qasad, mensengaja sembahyang, kasat namanya. Nah, itu wajib di dalam sembahyang fardu. Yang kedua, menentukan sembahyang yang dikerja. Menentukan sembahyang yang dikerja. Nah, itu kalau dalam kurung ngarannya ta'yin. Ta'yin itu tak kecil, ain, ya, nun. Ta'yin itu menyebut nama sembahyang. Umpama sama ini, sahajaku sembahyang zuhur. Nah, zuhurnya tuh wajib tak? Di dalam Allahu Akbar, di dalam niat. Jadi sahajaku sembahyang ngarannya qasad. Menyambat zuhur ngarannya ta'yin. Nah, jadi kasat, ta'yin, sama itu dulu. Yang ketiga, meniatkan bahwa sembahyang itu fardu. Nah, sahajaku sembahyang zuhur fardu karena Allah Ta'ala. Nah, menyebut fardu di dalam hati itu namanya ta'arud. Menyambat fardunya itu, nah, itu ta'arud. Ta'arud itu ain ra dad, ta'arud. Nah, jadi ulun-ulang atau hendak bahasa Indonesia kan apa juga? Kasat, ta'yin, ta'arud. Kasat, ta'yin, ta'arud. Kasat, sahajaku sembahyang. Ta'yin, zuhur. Ta'arud, fardunya. Jadi sahajaku sembahyang zuhur fardu karena Allah Ta'ala. Nah, menyambat fardu. Nah, jadi yang 3 ini wajib di dalam Allahu Akbar. Jadi wajib qasad, ta'yin, ta'arud. Atau hendak dipaling boleh. Yang 2 dengan 3 itu dipaling. Qasad, ta'arud, ta'yin. Sama ini, sahajaku sembahyang fardu zuhur. Adin ulun ulang, sahajaku sembahyang ulun minta sahuti lah supaya paham.
anu sahaja ku sembahyang ngarannya qasad, menyambat zuhur ta'yin, menyambat fardu ta'arud. Nggih. Ulun paling nggih sahajaku sembahyang fardu zuhur, sahajaku sembahyang qasad, fardu ta'arud, zuhur nah 100. Jadi kasat ta'arud ta'in atau kasat ta'yin ta'arud minta. Usalli farda, kalau kita rajin usalli farda lah, usalli farda zuhri, nah berarti kasat ta'arud ta'in, kasat ta'arud ta'in. Seperti ada contohnya, nah ada contohnya, ada seperti ku perbuat sembahyang atau aku sembahyang, ku perbuat sembahyang fardu zuhur. Nah jadi musannif penyusun tangga ibadah sidin kayaknya sama ini, kasat ta'arud ta'yin. Oke, kalau melihat susunan 1, 2, 3 nggih kasat ta'yin ta'arud nggih anu boleh ya. Jadi ta'yin dengan ta'arud tuh boleh dihurufakan, boleh. Napa kenyamanan? Nya ada juga usolli az-zuhra pardan lillahi ta'ala ya. Pardannya nasab pardan lillahi ta'ala, ada nang sama itu. Nah usolli zuhra pardan lillahi ta'ala atau usolli pardaz zuhri. Anu nyaman usolli fardaz zuhri. Jadi kasat ta'arud ta'yin. Dan ulun rancak mendengar guru-guru di tujuan kasat ta'arud ta'yin, kadang kasat ta'yin ta'arud, kasat ta'arud ta'yin itu yang paling. Nah nang 3 ini wajib di dalam Allahu Akbar, di dalam Allahu Akbar. Berarti selain itu sunat. Nah jadi oleh karena itu jangan berwaswis sembahyang, apalagi masalah niat yang dimasukkan 3 serangkai ya. Usalli parda lawan zuhri, usalli parda zuhri, usalli pardal asri, usalli parda maghribi, usalli pardal isya'i, usalli parda subhi, selesai. Selain itu hukumnya sunat. Jadi kada usah bawaswas, kada usah. Nang kadang Allahu Akbar, astagfirullahaladzim, usalli Allah bahasa pulang itu tak. Jadi di dalam kitab itu jar al-waswasah tadulu ala kilatil fikih. Orang bawaswes itu tanda sedikit ilmu fikih. Kalau orang fikihnya bujur-bujur, nggih kada mau bawas wis, ada mau bawas wis. Entah nang tanggung itu nak fikihnya bawas wis. Bawas wis. Yang maras itu mulai baudu. Nah, baudu ngikih kulang. Mulai orang ajan sampai kamat. Apa sembahyang subuh ya yo kayum. Wah, lawas banget tak. Kulam jadi kikih. Padahal berarti kada beilong kada bakayapu kada kikih pulang kulam. Entah sahaja aku baudu
sampai kamat, mulai kamat sampai sembayangan masih jadi mengikih ulam. Bahkan mulai orang berwirid Allahumma antas salam sampai berdoa masih ngikih ulam. Nah, itu penyakit perlu ditatambai di ruqyah gitu. Apa punya beudu bewaswis, nah itu bahaya tuh, bisa ka mandi janabat. Apa orang bewaswis ini nyaring, karena punya kada nyaring kayaknya kada mantap itu. Napa di mandi janabat ya nang di betang sungai itu nawaitul gusla umai supan nang bini laki di betang sungai nyaring, ketahuan orang malam tadi sarik bini tunjul bini ke sungai, cuman bini menunjul tuh laki bisa berkunyong bang, tunjul nang bini ke sungai apa ada sekali timbul lillahi ta'ala jar, nah jar juga jadi maunya kada di kajuti. Apa punya beudu bewaswes, mandi jenabat bewaswes, nang yang melalar ke sembahyang tak, melalar ke sembahyang tak, usalli Allahu akbar astagfirullahaladzim astagfirullah usalli. Nah napa nang diwaswisakan kasat ta'arud ta'yin sahajaku sembahyang fardu zuhur sama ini aja, aku perbuat sembahyang itu 3 kalimat, fardu zuhur itu 2 kalimat, berarti berapa tak? 5. Coba lihat, ku perbuat sembahyang itu 3. Padahal bahasa Arab nang 3 tuh 1 aja, usali. Berarti dalil menunjukkan bahasa Arab itu lebih ringkas daripada bahasa Indonesia. Jadi ulun menyarankan munyapian bisa bahasa Arab nang langkar tuh bahasa Arab. Jadi Allahu Akbar dalam hati usali parda zuhri Allahu Akbar. Nah ingatakan usalli farda zuhri Allahu Akbar, usalli farda zuhri. Kalau bahasa Indonesia 5 kalimat, aku perbuat sembahyang fardu zuhur, aku perbuat sembahyang itu bahasa Arabnya usalli. Kalau fardu juga, juhur juga. Nah berarti pahamannya nyaman mengingat 3 aja, usalli farda zuhri Allahu Akbar. Boleh aja lah guru bahasa Arab 4 betakon. Nabi Muhammad orang mana? Ya orang Indonesia kah? Orang Arab kah? Nah dinta. Jadi usalli itu bahasa Arab niatnya boleh. Jadi dimuntong bahasa Arab, di dalam hati bahasa Arab. Boleh bener. Apa kada boleh? Dinta. Cuma kemahiran guru ae. Nah kemahiran tujuh ae ngalih mau ubah. Kita dasar mahir bahasa Indonesia. Beudunya kah? Sahaja aku berudu padu kepada Allah. Mandi junubnya kah? Sahaja aku mandi mengangkat hadas besar. Sembahyangnya kah? Sahaja aku sembahyang fardu zuhur. Inggih pun boleh ja. Cuma kisah nang bewaswis kisah bewaswis. Ada lagi orang bewaswis selain usalli niat itu bewaswisnya Fatihah bewaswis Fatihah, rasa kada kana tajwidnya itu rasa kana. Jadi tuntung sembahyang assalamualaikum warahmatullah, apa sembahyang isya assalamualaikum warahmatullah, berdiri biasa aku rasa luput tadi Fatihah itu rasa kada kana tajwidnya biasa sembahyang. Ulihi pulang 4 rakaat timbul pulang waswis rasa luput bang Fatihah. Jadi guru anurai pernah kejadian ulun ulang sembahyang isya itu sampai 5 kali.
Sambiang Isya tuh diulangnya 5 kali. Berarti 5 kali 4 20 mirip tarawih. Nah, kayak memberi maras lah, beri maras. Nah, jadi sekali lagi nang bewaswis semacam itu adalah bisikan syaitan. Anu jangan dituruti. Anu sah aja, kana aja, jangan dituruti. Inya maunya diturutinya kahimungan, nang hantunya tuh, nang jinnya tuh. Itunya ma'aur-aur kita beribadah, ma'aur-aur sembahyang. Kita umpama sama ini anu luput karasi kana. Cuma ingat akan mau nyadesar luput jangan dikakanakan. Pintu. Iya kalau jurang luput kana aja pada dasar luput. Pintu. Ini sudah beberapa kali itu nah. Apa bahayanya sama ini? Ulun lihat di dalam kitab fikih itu niat ini munya diulang, niat sembahyang lah. Niat sembahyang ini munya Allahu Akbar sebenarnya karena sudah. Lalu inya bahasa Allahu Akbar. Di kitab itu jar takbir kedua itu membatalkan takbir pertama. Ibaratnya matematika tuh min dikali min plus dikali min. Jadi sudah karena lalu takbir kedua itu draw tuh orang main bola tuh satu itu sama dengan 00 seri juga kan artinya itu batal tak. Jadi inya wajib meniga kali i. Nah jadi Allahu Akbar sebenarnya sudah karena cuma inya bewaswis diulangnya Allahu Akbar baca Fatihah Bismillahirrahmanirrahim kada sah. Mengapa gerang? Karena takbir kedua meruntuh pak takbir pertama. Jadi wajib takbir itu 3 Allahu Akbar. Jadi pintangan ganjil masuk, pintangan genap keluar. Bahaya kalau jadi sekali lagi waswis atau waswas ulun menyambat bewaswis. Di orang Martapura menyambat bewaswas inggih sama waswis kah waswas kah. Jadi takbir pertama kan satu tuh ganjil tuh masuk, lalu inya Allahu Akbar. Takbir kedua genap itu keluar, hukum keluar. Munya ditarusakan batal, wajib inya takbir ketiga supaya ganjil. Munya ganjil berarti masuk. Ini yang bawaswis. Kalau kada bawaswis nggih kada bewaswis itu dalam artian Allahu Akbar saja ku sembahyang juhur padahal asar kada juhur lalunya Allahu Akbar kali yang kedua sah. Mengapa gerang? Karena takbir pertama sudah kada sah. Jadi takbir kedua itu masuk ngarannya. Mengapa jadi masuk? Karena takbir pertama belum masuk. Yang bewaswis tadi takbir pertama sudah sah, lalu inya maulang itu gugur. Itu bahaya bewaswis. Di samping mengganggu orang dihiga. Anu sama ini aja dikarasi, paham? Dikarasi, jangan dituruti. Ini tak sangka baik. Jadi punya ada bisikan hati, anu ulang-ulang, kada pas, karasi, kana pas. Jangan lamah, jangan. Ini maunya dituruti membisikan gitu. Nah, kena melalar tak? Melalar.
Ada yang sampai mandi jenabat lawas di kamar mandi. Gitu. Ada yang di WC. Kena bebasuh ulang. Belencet deh burit. Rasa kada lingis jar. Lucu juga. Nah itu tuh tanda sedikit pikir kita. Was-wasah yang bagus itu was-wasah masalah amal ibadah, rasa diterima, rasa kada, rasa berpahala, rasa kada. Nah itu bagus tuh, bagus. Jadi supaya jangan sombong, jangan rasa pak ibadah. Adapun nang bisikan tadi kada kena, padahal karena lalu kita turuti. Nah itu was-wasnya kada bagus. Jadi was-wasah itu ada yang bagus. Nah pegeran jangan rasa pak ibadah. Karena ibadah yang kita gawi itu belum tentu berpahala, belum tentu diterima. Lalu timbul di hati rasa kada pak ibadah. Nah itu langkar itu tak. Karena maling itu masuk ke dalam rumah. Pertanyaan, rumah itu kosong tuh kada ada hartanya. Orangnya berpindah sudah. Kulkas diangkut, TV diangkut, ranjang diangkut, minta. B, rumahnya berisi harta. Kira-kira maling itu ibarat ini maling nih lah. Ibaratnya naik ke rumah orang hendak baju jumput baju cuntan, menaiki rumah kosong atau menaiki rumah berisi. Dintu juga hati kita. Di hati kita ini ada iman, di hati kita ini ada makrifah, di hati kita ini ada zikrullah, di hati kita ini ada sabar, tawakal, qanaah, syukur. Ngintu nang hendak dicuntannya. Yang paling dicuntannya iman, supaya kita kayak apa? Kehilangan iman, kehilangan hidayah, kehilangan sabar, kehilangan pamurah. Punya kehilangan sabar ya nang penyarikan, kehilangan pamurah ya pemalar. Itu juga yang dikehendaki si syaitan. Nah itu tak. Jadi oleh karena itu waswasah itu ada dua. Ada waswasah mahmudah, ada waswasah itu madzmumah, ada waswis itu dicela, ada waswis itu dipuji. Yang dicela itu waswis di dalam sembahyang, wudu, ya kan? Istinja, mandi janabat, usali, rukuk sawat imam, itu dicela itu kada bagus. Itu al waswasah tadulu ala kilatil fikih. Waswis di situ tanda sedikit fikih. Adapun bawaswis setelah ibadah rasa diterima juga kah ibadah ulun mudah diterima. Itu bagus. Nah kayak kita bawaswis pen bisa lah berabah malam. Lalu timbul bawaswis pagar disunduk kah belum kah? Lawang bekancing kah belum kah? Itu bagus gitu tak? Bagus dicari besar belum besunduk juga. Nah itu bagus was-wasnya tak? Sama itu. Jadi sekali lagi jangan bawaswis sembahyang. Mengapa geram? Karena yang dimasukkan 3 aja. Kasat, ta'arud, ta'in. Usalli, parda, zuhri. Satu marja. Allahu Akbar. Inta. Allahu Akbar. Satu marja. Allahu Akbar. Ini nang wajib lah. Nang wajib dulu. Nang langkar itu jangan sebatas wajib, buat nang sunat tuh disunatkan pada niat itu satu tambahi satu menyebutkan bilangan rakaat. Nah buati bilangan rakaat itu hukumnya sunat. Nah cuma kalau sembahyang witir, dengarkan ulun yang berwitir. Kalau sembahyang witir
pian munya membuat bilangan rakaat nggih, membuat bilangan rakaat witir pian kada boleh mau ubah, munya mau ubah batal. Itu namanya kidzbun niat, dusta niat. Umpama sama ini, sahajaku sembahyang witir 3 rakaat, sekalinya 1 aja genjar, kawan bekia udah di luar, saruan enggak isa, 1 aja jar, batal. Kan situ berniat 3, kok masa gawi 1, batal. Gitu. Ulun rajin terkadang sembahyang witir itu kada membuat rakaatnya kan sunat. Jadi sahajaku sembahyang witir sunat karena Allah Ta'ala. Jadi rakaatnya itu ditinggal. Mengapa jadi ditinggal? Hati rasa cangkal 3, hati rasa berat 1. Rancak berat kok. Rancak 1. Itu sama itu boleh guru apa dah boleh. Jadi kada boleh kidzbun niat tuh sembahyang batal. Sembahyang batal. Jadi munya witir niat 3 bang sudah. Ya kah? Niat 3 kada boleh digawi 1 atau niat 1 saja aku sembahyang witir 1 rakaat karena Ta'ala. Sakanya timbul semangat lalu hendak menambah 2 3. Oh batal. Kan situ niat 1. Nah jadi nang langkar itu ulun rajin punya bewitir kada membuat rakaat. Mengapa gerang bisa gawe 3. Nah bisa gawe 3. Kalau yang lain dibuat, yang lain dibuat. Jadi menyebut bilangan rakaat. Hukumnya sunat. Zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, isya 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Apa kita sembahyang ini pian sadar kada sadar rakaat sembahyang kita itu adalah halal. Ar-rakaat kajanahil malaikat. Ar-rakaah kajanahil malaikah. Rakaat sembahyang itu seperti halar malaikat. Karena malaikat itu di dalam Al-Quran ini kebanyakan malaikat lah. Lain Jibril itu istimewa. Itu komandan bang, komandan itu wajar istimewa. Kebanyakan malaikat itu mempunyai halar itu 2 halar, 2 halar di kanan, 2 halar di kiri. Punya sehalar burung, lihat burung, di kanan sehalar, di kiri sehalar, itu burung. Malaikat itu paling sedikit halar 2 di kanan, 2 di kiri. Itu malaikat tuh, itu malaikat tuh. Nanti kan mirip sembahyang apa? Subuh. Kemudian ada lagi malaikat yang mempunyai 3 halar. Jadi 3 halar di kanan, 3 halar mana? 3 halar. Jadi punya begabak tuh nya 3 6 buting tuh 2 kali 3. Mirip sembahyang apa tuh? Maghrib. Dan malaikat itu ada yang mempunyai 4 halar. 4 halar di tangan kanan, ada di kiri. 4 tuh begabak tuh. Nah, mirip sembahyang. Berarti siapa yang sembahyang itu berarti inya mempunyai halar. Ulun 4 batakon, surga tuh di atas langit atau di bawah bumi? Di atas. Di mapa pian tahu? Ujar guru. Inggih ujar. Surga tuh di atas. Surga tuh di atas. Neraka itu di bawah bumi. Bujur itu bujur. Berarti punya surga di atas, kita naik turun, naik. Punya naik pakai apa? Pakai lab, pakai apa ngarannya? Isokalator, punya ada tortornya lah.
Sembahyang jangan ditinggal. Mudahan sakaluargaan penyembahyang. Jagai anak cucu dari sembahyang. Munya kada sembahyang minta akan panarang hati lawan paguruan. Orang Martapura menyambat minta banyu parangsang. Ulun tak kajut juga pemulaan tuh lah. Ada bebinian datang ke rumah. Guru Anar minta banyu. Julun nak apa pian? Banyu parangsang. Kada bebaikan kah? Lain guru anu rangsang ibadah. Oh, ulun ngira rangsang diranjang. Tidak. Orang jurut-jurut mengaji, orang jurut-jurut berjumat, orang jurut-jurut beribadah. Hati dia dah kepingin, itu dingin. Kada ada rangsang. Rangsang tuh mengapa nasi tambah itu disebut rangsang? Supaya kawan rangsang. Rangsang membuat. Nah itu ngaruhnya mengapa rangsang disebut rangsang. Lain rangsang kawan merinjing tuh lain. Nah itu. Ikam ni merangsang jar, maulah aku merinjing. Gitu. Apa kan rinjing itu udah tahu juga tak? Jarum pukul 12 itu merinjing katanya. Nah sudah. Nah jadi itu masalah. Jadi rakaat itu ternyata itu halar. Ar-rakaah itu kajana hil malaikah. Jangan tinggalkan sembahyang. Mudahan kita surga seurataan. Jadi munya mau sembahyang beheler. Munya beheler naik. Munya naik surga. Berarti munya kada sembahyang, kada beheler. Munya kada beheler di mapa hendak masuk surga. Sama itu pahaman sama itu. Nah jadi itulah rakaat. Jadi menyebut bilangan rakaat sunat. Nomor 2. Yang kedua mendatangkan menghadap kiblat. Wah sunat nih nang mustaqbilal kiblati. Jadi mustaqbilal kiblat itu sunat. Tatinggal itu saja sembahyang. Nang tatinggal arba'a rakaatin atau rakaataini atau tinggal salah rakaatin itu saja. Cuma membuat itu sunat. Tertinggal mustaqbilal kiblati saja. Cuma membuatnya sunat menghadap kiblat. Sunat. Jadi kada apa itulah berniat itu supaya mantap kiblat. Mantap. Ulun ni pian pernah ditakuni orang. Jadi guru ada masjid. Masjid itu bermasalah. Masalahnya kiblat rupanya behari. Pinta kalau wayah ini kan langkar, hendak maulah masjid langgar di kiau bebuhan kantor. Apa tuh kantor departemen agama lah. Jadi kayaknya inya menentukan arah kiblat. Hanyar mencari tukang dia hanyar tukang. Ini kada tukang berdahulu. Kiblatnya belum, nya kayak behari jar. Nah, rinta. Lalu kasus kiblat kita aturnya dini. Bemiring saya ini masjidnya dintu. Jadi kayak apa guru sembahyang di masjid itu? Ulun guru ke masjid situ rasa bewaswis, rasa ragu-ragu, rasa kada menghadap Ka'bah, rasa ke Israel. Ya jalan. Apa guru gue berapa ikung dah guru-guru memadahi tatap karas lintuhut. Apa masjid Sidin? Rupanya Sidin sugih, besi duit, bangun saurangan masjid. Kalau tahu kiblatnya salah, adinta. Jadi guru kayak apa sembahyang di situ? Ulun guru punya sembahyang ke situ guru, ulun miringi sajadah saikit Orang lain bingung, yang hanya sembahyang di situ. Apa ikan bermudil-mudil? Salah kiblat.
Jadi agak lucu juga lah. Ada nang dinto, kan lucu lah. Jadi ulun kada kau menjawab ulun nah. Ulun solusinya sama ini aja. Cobaan pang musyawarah. Bawai seberataan orang. Tutuhaannya guru-guru nang ampun masjid gitu bawai. Itu pang solusinya. Gitu. Bah, pian masalah kiblat nih penting banget. Oleh karena itu menghadap kiblat nih hukumnya wajib. Ini mata nih namanya nyirit itu nah makruh makruh han mata aja atau kepala iltifat namanya tadi lihaf mulahadhah. Jadi mulahadhah tuh menyirit atau dinta itu makruh. Yang dua itu makruh. Menyirit mata dengan menyirit kepala tuh makruh. Kecuali ada hajat. Inta. Tabawa sandal larang. Harga 300.000. Setengah juta. Menyirita dalam hati ada aja. Kena bahasa orang. Hilang. Ulun pasang yang hadir di sini Munya pian sembahyang di sekumpul malam Senayan beurak sajadah di aspal pasan ulun sandal itu jangan andak di belakang. Paham? Satu, munya pian andak di belakang karena orang yang di sap belakang karena tak hadapi tasujuti sandal pian. Sandal hanyar. Sandalnya bekas sejak tahi lancung. Satu. Yang kedua, mengapa jangan diandak di belakang? Yang kedua, hati kaina bewaswis kalau kok sandal hilang. Nabi Muhammad jadi imam panglah. Nabi Muhammad tuh jadi imam. Ibaratnya sembahyang di padang pasir waktu berperang. Itu sandal Nabi Muhammad itu diandak di samping kiri. Di samping kiri. Nah, sedangkan kita kita andak samping kiri karena sapnya pulang ranggang. Jadi solusinya kayak apa? Solusinya andak di muka kita, cuma imam miring kanan, imam miring kiri. Jangan juga berhadapan sandal. Tasujuti sandal sama itu anunya adabnya sama itu. Jadi mata nih makruh itu atau kepala. Munya dada pulang dada mun kada menghadap kiblat batal. Jadi salam tuh ingatakan salam tuh kepala aja, jangan dada terbuat. Nya ada sama itu. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Sama itu mahir olahraga aku mau lihat. Ini aja nang ini aja. Assalamualaikum. Ini jangan umpat. Oleh karena itu Sayyidina Umar ngaran berdiri betul dada menghadap kiblat. Ini kada bungkuk, kada kayak itu kada. Ini ke sini. Jadi itu Jadi dada tuh ke kiblat. Jadi punya ada sahabat sama ini dibagusakan Umar. Cuma ingatakan pulang. Yang dibagusakan tuh orang nang belakangnya rata juga. Munya sidin berjalan bongkok. Itu jangan dibagusakan. Patah tulang orang. Aku aja sidin kayak ini sudah hidup. Mulai berhari. Itu tuh ada papang itu tuh. Ada papang itu. Nah, oleh karena itu pulang saking menghadap kiblatnya tangan jari kita ini sunat napa yuk wasatan, jangan tebelayak, jangan nata itu pamailah dintu baik itu mengandak di tampaha, baik kita sujud rokok dintu kada dintu kan tahambur jeriji.
kada sama ini gitu nah supaya kiblat. Dan batis nih posisi batis nih kiblat, paham? Yang batis nih batis gitu. Jangan sama ini nah apalagi batis sebelah sama ini mah ada di bentol. Nah jadi dinto rata, nah itu nah batisnya dinto, jangan batisnya dinto, paham? Kecuali sidin berjalan dasar sama itu, nah berjalan kada kawa gitu tak punya bagusnya ratakan sama, paham insyaallah? Jangan sama ini supaya posisi menghadap kiblat. Bahwa kiblat nih dada wajib, mata kepala sunat, jari sunat, kaki sunat. Oleh karena itu mendatangkan niat menghadap kiblat sunat. Nomor 3. Yang ketiga mendatangkan adaan atau qadaan. Adaan atau qadaan. Adaan itu tuh tunai. Kita Imam Syafi'i, kita bermazhab Syafi'i. Di dalam kitab Fathul Mu'in, di dalam kitab I'anah itu wa min taubati tarkis salah itu qada'uha. Di antara taubat bentuk taubat, di antara taubat meninggalkan sembahyang, sembahyang itu dikodai. Ingatkanlah, mengkada sembahyang itu bentuk taubat, bukan bentuk pilihan. Ulun gerigitan benar, apa nang gerigitan? Kada sembahyang kah? Nyaman naiknya di koda ginjir. Ay, deda kayak itu deda. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sembahyang itu ada mahdud. Sembahyang itu ada awal, ada akhir. Ada batasannya, ada. Sembahyang subuh jangan pukul 4. Orang belum terbit fajar. Sembahyang subuh kada mau imbah timbul matahari. Pahamailah. Nah, jadi sembahyang itu ada waktunya, ada mahdudnya, ada awal, ada akhirnya, ada batasannya. Guru, mengapa ada istilah mengqada? Mengqada itu bentuk taubat. Baik meninggalkan dengan sengaja atau meninggalkannya kada sengaja. Melayur, kada tak ilan-ilan, kada mendengar ya hayu qayyum, kada mendengar ajan sekali bangun pukul 4, itu kada sengaja. Qadha subuh. Itu tak. Atau mendengar aja cuma tumat lagi jer. Kaina dulu satu mat. Nah kaina itu sekalinya bangun melayur, itu sengaja. Oleh karena itu di dalam kitab Fathul Mu'in ada mengqadha itu pauran, wajib segera, ada mengqadha itu sunat segera. Dengarkan ulun kisah mengqadha. Ada wajib segera mengqadha, ada sunat segera mengqadha. Siapa yang mengqadha wajib? Orang yang tiada uzur, sengaja meninggal. Dinta. Jadi mendengar aja ajan subuh, Allahu akbar, as-salatu khairum minan naum, mendengar cuma kaina deula. Pas bangun pukul 7. Jangan menjatuhin talu itik. Orang lebih wae. Jangan duduk ka warung mengopi, minum, membuang libur. Mada sembahyang subuh belum? Jadi munya malayurnya sengaja itu wajib segera. Jangan memikirkan menjatuhin talu dulu. Jangan memikirkan cari lontong. Paham? Kodok. Munya pian malayur kadata ilan-ilan itu sunat segera mengqadha.
Mudahan paham. Nah, sama itu. Jadi mendatangkan adaan keadaan. Yang keempat menyandarkan kepada Allah, yakni lillahi ta'ala. Nah, jadi itu sunat. Mudahan kita beribadah karena Allah. Yang punya ikhlas karena Allah beribadah, nasi bungkus datang ya. Asal karena Allah, punya kada karena Allah parah ya. Nah, itu. Nah, kemudian sambungannya seperti aku perbuat sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Mudahan kita ikhlas di dalam ibadah. Meletakkan niat itu wajib di waktu takbiratul ihram. Kita mazhab Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mazhabnya waktu niat. Ada tempat niat, ada waktu niat. Waktu niat di dalam takbiratul ihram, alifnya Allah dengan ra-nya akbar. Di antara itu toh. Jangan sebelum, jangan sesudah. Itu kita mazhab Imam Syafi'i. Jadi Allahu Akbar. Nah, dengarkan ulun. Ketika niat di dalam Allahu Akbar, lalu niat di dalam Allahu Akbar itu pecah dua. Ada namanya niat muqaranah urfiyah. Yang kedua ada niat muqaranah hakikiyah. Dua betul. Muqaranah itu beimbai, qarana yuqarinu muqaranah. Jadi hati beimbai lawan muntung, bahkan beimbai lawan tangan lagi mengangkat. Tiga muqaranah. Jadi tangan mengangkat, muntung Allahu Akbar, hatinya sahaja aku sembahyang. Muqaranah 3. Jadi niat harus muqaranah dengan takbir. Jadi Allahu Akbar. Nah, muqaranah itu beimbai. Beimbai itu ada dua. Ada muqaranah hakikiyah, sebagaimana pendapat Imam Syafi'i. Ini berat. Mengapa jadi ulun madakan berat? Muqaranah hakikiyah itu asli beimbai. Antara alifnya Allah itu sudah sahajaku akbar, ketika bernya itu tuntung niat lillahi ta'ala. Ini berat nih. Datang Imam Nawawi yang mentarjih mazhab Imam Syafi'i. Napa yuk kita orang awam biar muqaranah urfiyah. Urfiyah itu apa? Biar di dalam Allahu Akbar kada pasti full tuh full. Alif dengan bar itu berisi, itu full. Itu asli muqaranah ya, muqaranah hakikiyah. Sama ini aja di dalam lamnya Allah barang. Jadi sama ini. Allahu Akbar. Akbarnya biar kosong, biar kada berisi lagi. Yang penting di dalam Allah. Sahaja aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. 3 tambah 4 berapa? 7. Ya kah? Sahaja aku sembahyang fardu zuhur itu nang wajib tak? Nang wajib 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Sahaja aku sembahyang fardu zuhur 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Memasukkan yang 3 wajib, memasukkan yang 2 yang 4 sunat. Panjangi sedikit anu lamnya Allahnya teman. Jadi Allahu Akbar. Cuma jangan juga terlalu panjang. Allah itu dibingkil motor nang membaiki kan dereen itu teh. Tak uring orang diga manggas sidin. Ya. Kada kayak itu sembahyang. Dan jangan terlalu handap, sangkaan orang kena kada berniat Allahu Akbar.
Jangan bahari arwah guru bangil biar ada kakawanan peguruan, ada bekisah kakawanan yang senior nang tadi hulu pada ulun mengaji nih, ada juga bekisah. Jadi jar guru bangil suah menagur orang itu jadi imam, ujar sidin panjangi sedikit, jangan nang Allahu Akbar. Sangkaan orang kena kada sing niatan menjaga hati orang tuh, nah sangka jahat itu bagus. Nabi Muhammad bepandir lawan bini Nabi di pinggir jalan, bepandir Nabi lawan bebinian. Ada sahabat cangang imbah jauh bebinian diparaki, ujian Nabi kan tahulah tadi biniko saudah biniko saudah inggih Nabi ulun tahu inggih kada apa aja Nabi kalau ko syaitan masuk ke hati ikam, ke darah ikam, hai Nabi bepandiran lawan bebinian. Artinya kan menjaga hati orang tuh bagus supaya orang jangan salah. Panjangi sedikit ya guru bangil, bujur juga panjangi Allahu Akbar, jangan Allahu Akbar. Weh kawan nih kayaknya kada lagi kasat, licin kayaknya. Kalau kasat tuh kan saja kok sembahyang pardu, kata kan kasat. Kawan nih kayaknya kada lagi kasat, licin. Jadi ulun ulang ini papadah guru bangil inggih artinya panjangi sedikit, sangkaan orang kena sembahyang kada sing niatan. Berniat hukumnya wajib ittifaq Syafi'i, Maliki, Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifah. Ka-empatnya ini wali Allah Ta'ala, ka-empatnya ini wali termasuk Imam Syafi'i. Orang wali aja berniat, jangan kada sing niatan. Cuma bedanya waktu niat. Imam Syafi'i aja in parada saurangan di dalam takbiratul ihram, mukaranah beimbai. Adapun mazhab Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbal, mereka niat itu kubail takbir, bukan qabla. Kubail qabla sebelum tuh sajam 2 jam sebelum. Kalau kubail ditasgir wajan puail itu qarib ditakrib berait. Jadi sama ini. Sahaja aku sembahyang fardu zuhur, 4 rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Taala. Ini Maliki lah. Ini Maliki, Abu Hanifah dengan Ahmad bin Hanbal. Jadi ketika inya bertakbir Allahu Akbar. Nah, inya kada apa-apa inya nang Allahu Akbar. Inya sudah berniat sebelum. Itu mazhab Imam Malik, itu mazhab Ahmad bin Hanbal, itu mazhab Abu Hanifah. Imam Syafi'i wajib beimbai. Itu tuh kebanyakan yang berwaswis kita Imam Syafi'i. Kalau bebuhan mereka kada berwaswis, mereka berniat dulu hanya Allahu Akbar. Cuma nang ulun Said berniat kada? Berniat beritaan. Dede sembahyang kada sing niatan. Cuma waktu berniat ada di dalam Allahu Akbar kita Syafi'i, ada sebelum Allahu Akbar. Oleh karena itu kita mazhab Imam Syafi'i panjangi pang sedikit Allahu Akbar. Jangan juga terlalu panjang. Jangan. Itu tawakan orang pamela atau kahan depan Allahu Akbar. Hajurang Hanafi ini nek, Maliki ini nek. Jangan kita Syafi'i. Panjangi sedikit supaya jangan salah sangka. Nah kemudian niat sembahyang yang melengkapi wajib dan sunnat. Ada inta bacakan Fatihah tawasul di atas nama Hajjah Nurliani binti Haji Abdus Sattar. Mudah-mudahan cepat sehat, cepat sembuh, sihat wal afiat. Bisirril Fatihah.